Asus on mulle taaskordselt saatnud ühe sülearvuti, kuid seekord pole tegu mänguriläpakaga, vaid pigem lihtsasti kaasaskantava uhi uue alumiiniumsulamiga kaetud sülearvuti ZenBook S13 OLEDiga. Selle 16:10 kuvasuhtega ekraan on 13,3-tolline, puutetundlik ja omab 0,2 millisekundilist reageerimisaega. Taustavalgustuse klavatuur omab mitmeid sagedamini kasutatavaid funktsiooniklaffe, mis võimaldavad kasutajal mugavamalt tippida. Sellel on ka peen 0,1mm süvend ja 1mm klaffi käik, mis on pikim oma sülearvutite klassis. Kaalub umbes ainult 1 kg ja on ülimalt pisike ja õhuke, mis tagab töötamise absoluutselt iga nurga peal. Üks põhipunkt on masini juures on 180 graadi reguleeritavad hinged, et asetada sülearvuti tasapinnast just nii, et ekraanil toimuv jõuaks kasutajani meelepäraselt. ZenBook S13 on varustatud kuni 13. põlvkonna Intel Core i7 1355U protsessoriga ja kuni 32GB LPDDR5 6000 mäluga ja kuni 1TB 4.0 NVMe SSD-ga. Sellel on kaks Thunderbolt 4 porti ja standardne HDMI 2.1, USB 3.2, Gen 2 Type-A port ja kombineeritud helipesa. Sisimas leiab ka 63-wattise tunnisega aku, mis tagab enam kui piisava aku kestvuse töö või mängupäevaks. Wi-Fi Master Premium ja Wi-Fi QC tehnoloogia võimaldavad ülikiiret allalaadimiskiirust, sujuvat voogestust, suuremat leviala ja uskumatult stabiilset võrguühendusi. Samuti on võimalik läbi viia meetinguid kvaliteetse AiSense kaamera FHD 3 DNR IR kaameraga, millel on nii ALS kui ka CLS sensorid, ehk kui kasutaja vaatab kõrvale, muutub ekraan tuhmisemaks ja siis uuesti heledamaks, kui vaatakse tagasi. ZenBook S13 pakub ka kahesuunalist tehisintellekti mürasummutust ja ka heli Asus Audio Booster tehnoloogiaga, mis määrab teie asukoha reaalajas ja reguleerib seejärel automaatselt kõlareid. ZenBook S13 OLED on perfektne sülearvuti õppimiseks ja töötamiseks, sest see masin on kasutuskõlblik absoluutselt igal pool. Leiate sülearvutile vastava lingi videokirjeldusest. Nüüd aga rabega popcorni ja jooki ning nautige Among Usi draamat. Teeme selle tutvustus ära siis, kes läheb esimesena minna, esimene julge, hüppab lava peale. Mina! Sest mulle meeldib valetada, tähendab seda mängu mängib. Mina olen Among Usi mängija ja kui Sydney on number 1, siis mina pean olema number 2. Aitäh! Minul on ka siuke asi nagu God kompleks, ma arvan, et ma olen kõiges kõige parem ja kõige, noh, selles mõttes, et ma olengi väga hea ja Among Usis eriti, ma ei ole lihtsalt ammu mängid, et kui te nagu, ma tean, et noh, kõik tõrmavailma mingi ma siit, on Eesti parim Among Usi mängija, tegelikult on ka... Hallo, ma olen Sebastian, mulle meeldib näha välja ilus ja see ongi põhimõtteliselt kõik, ma mängin Among Usi kolmandat kord elus. Mina olen lüüsmees ja mina kannan põõsast, et olla kogu aeg peidus ja ega ma selle paperi tagant väga palju näe ka. Mina olen sulgur liha, sest sulgur lihas panna ei saanud. Tere, mina olen Ralf ja ma tahan teile rääkida tänases striimi sponsorist, milleks on Raid Shadow Legends. Ma olen Chris ja ma olen Pisces, nii et ma olen crazy manipulaator, eks siis hoidke oma piip ja brillid, sest nüüd ma hakkan manipuleerima räigelt. Afrika! Ma olen väga soliidne mees. Nice! Crewmate. Chris poistub minuga. Kusjuures ma imestaks, kui ma oleks Chris Poisi nagu esimene offer. Kas me äkki tunneme üksteist kõige paremini? Ma ei tea, sest et mind maha võtta tema poolt oleks päris aus esimene võte. Ja tuli siia ruumi. Okei. Oh my god, Sydney, mida sa tegid? Ma arvan kaksen Ralf, sest et ma nägin, kuidas ta fake tegi taske jälle cafeteria toas. Ma läksin ühte tegema, siis ma tegin teise ära, samal ajal Ralf hõljus seal ühe kõrval. Okei, mis fake taske ma tegin? Ma tegin ülevalt taske ja ma tulin alla, kui sa valmis sai, et laitsa fiksida ja siis Ralf oli pati kohal. Ma hääletan Ralfi poolt. Minu meelest Ralf on alati top hätte vihanud, nii et siin ei ole mind kokku sattumust. Põhimõtteliselt oli niimoodi kafeteerias, mul oli esasjana kohe see task, ma pidin prügi välja laskma. Siis ma läksin järgmise asjana, seal O2 oli see lehtede vasakule viskamine vaata. Siis ma läksin... Ma lasin prügi välja, reaalselt mingi sekund pärast vedetad, kui sa seal teemale liikusid. Okei, nii, ja siis ma läksin sinna alla storage roomi, lasin teise prügi välja, siis läksin tulekustu, siis ma läksin elektrikali ja siis ma nägin, kuidas Sydney lihtsalt slaisis kellegi kaela ja siis ma reportisin. See lai, Sydneyl on amatüst peast, ei teeks sükest asja. Oota, see täpselt see prantsuse poiss. Sa mängid kolmandat korda, sa nii oska nii äske oskasid nagu kirjeldada kõik asju praegust. No jaa, sest ma just nägin, kuidas see juhtus. On kiire õppija lihtsalt. Teatab, mul on mõte. Mul on mõte.
ma lähen käin sidinga kaasas ja vaatan, kas ta on okei või ei ole. Ja sa oled surnud. Ja kui ma surma saan, siis on Sydney, siis tahad, et see on Sydney. Kui ei saa, siis on fine. Surmas ei ole mina, ma räägin, see oli rail, see oli fulli rail. Parem oleks. Oh, what? Okei, see on ka väga rapane minule, aga ma luban, et ma ei ole. Vaat gobsmack Sydney, ma usadasin mitte kunagi enam, kui ma päris elus siin näen. Manipuleerimine on tegelikult nii ihan. Näeme elektrikali. Kuigi ma läksin elektrikali korraliku ringiga. Miks sa paistad mul järgi käib niimoodi? Nii väga hea olemas. Lower engine'is. Tegelikult teeme storage'is ennem. Ta oleks mind tapnud, kui ta oleks viimanus praegu olnud. Mu süda eest, et jääb seisma kogu aeg, kui keegi mööda läheb. Comms disabled. Okei. Nii, suure staari laip, keegi tegi räpaselt, oli kafetiria üleval, seal Taski juures. Minul on kohe alguses üks ründav küsimus Freibergile. Miks sa seisid vendi peal? What? Kus? Vend? Reaalselt ei ole vendi peal seisnud, pole vendis mitte kunagi käinud, it's not me. Freiberg tuli minuga storage'isse vasakult algusest peale ja ta läks sealt edasi paremale poole. Ja kus see kill oli? Üleval või? Paremal või? Kafetiria üleval. Minu jaoks natuke loogiline, et siis see on ju Freiberg ja maagia koos, sest et mängu alguses läksid paremale... Sydney, ma üritan siin taidata praegu. Ei, tegelikult. Mina sussin Freibergi, ma muidugi, ma ei tea, aga sa seisid vendi peal. Tegelikult mul ei ole mingid nagu actual, mingid backstory. Sebastian, ütle mulle defensiks üks asi, Sebastian, lihtsalt ükskip mida. Ma ei tea, ma oskan midagi öelda, ma olin maagiga vendi väga koos, ma lükkusin sinna paremale, ma kunan esimest korda üldse ventist. Mina skipin, ma ei ole mitte mingit evidensi, mitte midagi kohta. See oli täiesti avatud kill, miks ma oleksin nii rumal, et ma teeksin täiesti uskumat. Ma arvan, et Freiberg oleks nii ruttu siin üles jõudnud. Ma näen sust läbi, alatu manipulatsioon praegu, alatu gaslightimine. Super, ma tulen jälitan Sydneyt, kui ma surma saan jätki meelde. Ralf ja Sebastian. Ma ei usu, et see on Sebastian sellepärast, et ta läks jah paremal, aga kui ta tapet, kui tapmine toimus üleval paremal, siis mina olin samal ajal adminis ja ma ei usu, et ta oleks jõudnud siin üles nii ruttu. Weapons. Aa, sa pead mingi... Okei. Mis vaatas kaamerid? Mina, Sydney Thompson. Sydney Thompson vaatas kaamerid. Kus sa eelnevalt käisid seda? Kris ja Kris oli üli palju järgi. Ma nägin Ralfi viimati seal selles, mis see keskmine, storages. Ja sealt ma läksin, ise läksin ka. Storage on milline, kas see kus on see elektrikal või? Kus sa lähed kafetiirist otsa alla, seal on storage. Okei. Kõigepealt läksin securitys ja Kris poiss võib tunnistada. Võib olla. Mis võib olla? Tegelikult peaks kellegi vootimas, muidu on meid... Oota, üks dobbelkill võib olla veel, siis me ei kaota, jah. Ja Magics, kus sa olid? Weaponsis lasin meteoriite. Otsa, Kris poiss just ütsid, et... Mis ütsid just sekund tagasi? Et üks double kill, siis me saame võita või? Ei, mitte, et me... Nemad... Mitte mina! Okei, mina... Oled, jah? Ei, mina ei ole. Ma ei tea, mingit evidentsi, siis ma ei taha hääletada. Vai, go Sydney, ma vootin Sydney lihtsalt! When it loves, vote Sydney! Oh no. Nojah, alati usalda oma instinkti. Alati tuleb usaldada instinkti. Let's go! Marti loomulikult. Marti teab, kuidas olla impostor. Nii, shields. See task on väga kerge. Reaktor. Minge reaktorisse, äkki keegi on paremal pool, ma saan täna aurikult ära tappa. See oli Kris poiss. Ma loodan, et keegi ei näe mind. Mida ma ütlen? Okei. See Sander Proks ka, ta teab, mille sa räägib. Ma räägi oli Krissi tükkideks lõiganud ja tema mütsi siis ära pakkinud. See oli väga haige nagu. Visuaalne. Kus? Jah. No tulen mina O2 alla poole ja seal ta on, keset koridori.
Endal kont kaelast väljas. Aga kes praegust tulistasid neid asju seal paremal pool? Mina tulistasin. Weapon siis mõtled, või? Jah. Ma tulistasin. Kes sa oli Shieldsist liikus reaktori poole? Mina liikusin reaktori poole, aga ma läksin cafeteriast upper engineisse ja siis peaaegu sain reaktori tuppa sisse. See on päris hea niimoodi ringiga minek, siis keegi ei kahtlusta sind. Aga kes seal talle läks? Mina olin adminis ja maksin läbi storage minema sinna, siis tuli see boom. Kuidas adminis olid? Ma läksin alguses alla kohe. Kus juures üli hea strateegia on hakata ka kohe nagu vägede juhatajaks. Just saying. Oota, kellele sa viitad? Nagu silti peale või? Et siit ütles alguses ka, et kes see Kristjan otopis, et tema stream on juba. Jajaja, kohe alguses vaata. Tead, minule ei meeldi üldse praegu see, kuidas sa käitud minuga, härra lüüsmees. Eelmine raud ma võtsin su halvega ja siis sa hakkad rääkima, et jah, et sul on ametusti vähe, hakkad minu kristalli vimundust siis üdistama. Ja ütlesid mulle veel, et sa teer minu peer, kus sa seal minu kumil. Mis sa läheb üle? Ma skipin. Miks sa skipid? Oota! Sest mul ei ole mitte midagi reportida. Siin on nii närvis, jah. Te ei ole oota, aga kuulem siin ära. Te mängin, mida te kuulete? Kuulge! Prügi. Viskan prügi välja. On need prügid või seal lehed? Nii. Self report. Tere. Ah! Kui jälgisin Sidnit ta praegust algusest peale nüüd ja jooksin tal järgi. Ja siis kui tuli see, mis iganes sabotas selline, ma hakkasin sinnapoole jooksma, siis Sidni pani otse elektrikale. Miks sa ei tulnud korda ajama seda sabotaasi? Ma kohe põhjendan, kus laip oli. Mis asja on sabotaas? Ei, mina arvan, et see on Estmagic, sellepärast, et... Oota, mis Sidni, miks sa ei rääkis? Ma seletan ennast ära, lase mul keegi rääkis, et see klassik mingi meeste seltskond. Siis ma käisin veits ringi, ma vaatasin, et Medbase on kaks inimest. Veits ringi? Järsku on Medbase üks... Kuule, valun! Järsku on nagu üks lennuja on automaatselt elektrikalis. Ma olen mingi tavai olemas, käes. Lähen vaatan, elektrikalis on pam-pam-pam, Estmagic. Juba eelmine raund minu jaoks see, et Estmagic tundus natuke weird. Ja nüüd, ma ei tea, kuidas sa sinna elektrikasse läksid, sest et altpoolt väga minu arust kedagi liigud. Ma võin nüüd eksida ja alatud süüdistada, et sa ei läinud altpoolt, aga kõigepealt oli kaks inimest Medbase, järsku lataki keegi elektrikalis. Ja mõne kaugus, vaatsin. Kõige on mingid evidentsi kindlat, või? Ma kaotsin Sidni ära, siis kui ma läksin sinna, Sidni läks elektrikalis, ma kaotsin Sidni ja elektrikalis. Oota, kõige! Tule, Martti. Martti, kus lähe? Minu peada üks double kill. Tule minuga. Meil on vaja double kill. Let's go! Kas ma ei öelnud, et see on maagia? Ma rääkisin tervega endale vist praegu, et ma olen, et Sidni oli chill ja et see on sulgur liha ja maagia, aga mul ei olnud mitte mingit evidentsi.